Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisuna rasong, namchipenga ripengrang. Nokgipani ka·sachengaba an·senge dongpaenga. Ia pringni bako, hai kan·dike Gitelko mitelna an·chingni pilakko dakna skangbamo. Apa, nang·ko mitela. Salsani janggiko on·dape chingna ia gital salko on·ani nang·ko mitela, Apa. Ia nang·ni on·gimin salko maikai nang·ni rasongna chinga re·atna man·gen, chingko dakchakbo. Ching baksa ong·bo, Apa, aro nang·ni ka·sae ridilao chinga chu·sokmanchagen ine chinga kimkime bebera·e nang·ni rongtalgipa an·chio an·tangtangko simbole nang·na an·tangko pakwate Gitel, ia somoini bako nang·ni skianggipa bi·aniko gisik ra·e uko bi·na ska. Ia chingni bi·ani simil dingding chatchat gita dake nang·ona chadochina. Chingni noktang gimikko nang·na pakwata, Apa. Haleluya, haleluya, haleluya. Gitelni bi·a, o salgio donggipa chingni Apa. Nang·ni bimingko rongtalanin tokchina. Nang·ni songnok ong·bachina. Salgio gita a·gilsakkoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salantini cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna gro nanggiparangko chingni wataha gita chingni grorangkoba watbo. Aro chingko dakmajoana rimangnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Amen. Hai kan·dike da·alo an·ching mingsani gimin chanchibewalna. Ia Toe Skiani odhai 19, pod 17-o indine aganenga. Kangalrangna, nangenggipa manderangna dakchakaniara Isolna kam ka·sogimin gita ong·ana. Nangan salo Gitel nang·ko gualjawa, nang·ko dakchakskagen ine aganenga. Ripengrang, anga gisik ra·atenga golpo mingsakomo. Kangal cholgri pagipa saksamo, an·tangni demechikko katchae kusi ong·e uniform gana gnang rimbaenganamo. Bini ku·ataha gita, bini promise ka·aha gita, na·a MA pass ka·ode, anga nang·na dal·batgipa restaurant-o nang·ko cha·dilgen, ringdilgen ine aganan. Ia chide bide an·tangde kangal cholgri hajira kam ka·e cha·gipamo, ba·ra dita namakoba ganja, jene tene alamala dongpaenga, uko cha·paenga, ringpaengamo, indiba demechiknade namen ka·sa, demechikko chuatna ska, dal·atna skamo, uni gimin demechikna biade promise ka·ahana, de na·a MA pass ka·ode, anga nang·na dal·batgipa restaurant nang·ko cha·dilgen, nang·na treat-ko on·gen ine aganani gimin. Indina gitan bini demechikba state gimikko number 1 position-o pass ka·angana. Kangal cholgrini bisamo, indake pass ka·ani pagipade bilongen kusi ong·jokna. Indakeming result-ni somoio demechikgipako rime, result-ko ra·eming, Gitelko mitele demechikgipako bini ku·ataha gita ua bisongni jilani dal·batgipa restaurant-chi rimangana. Una rimangeming, paningsa re·ange asongaha, table chair-o asonga ja·manode. Waiter ibai singahana, "Sir, maiko cha·gen na·song?" ine singahana. Uno waiter-na ia mande aganahana, "Na·songo hamburger donga? Hamburger donga?" "Donga," ine aganchakahana. "De hamburger-ko dotsa ra·babo, angni demechikna," ine aganon. "Aro nang·na, sir?" inemingba waiter singahana. Uno ia waiter-na, ia me·chikni pagipa, ua waiter-na aganahana, "Ge·sa ra·baibo, nononasa nang·ni cha·dilna promise ka·a. State gimikko bia number 1 position pass ka·ode, anga dal·batgipa restaurant nang·na treat-ko on·gen, nang·ko cha·dilgen, ringdilgen inani giminsa. Angade da·o rimbaenga, anga tangkaba bang·ja. Ia nononasa ra·baibo," ine aganana. State gimikko number 1 ine inani gimin ia waiter-de, oio, on·manaha. Acha, jibongbo, ia waiter-de on·tide ka·dingsmita gnang, ka·sachaka gnang, re·angeming an·tangni malikna aganjoknamo, an·tangni nokgipana aganjokna. "Sir, anga mingsa nang·o request ka·na ska," ineming. Malik aganana, "Mai ong·a?" "Sir, ia paningsa asonge donggipa mande hamburger ge·sasan order ka·aia. Kangalkon cholgrikon da·nang. Ge·sasan order ka·aia. Bini demechikgipa state gimikko number 1 position-o pass ka·ana. Uni gimin pagipa ong·e, bedi bini ku·ata gita demechikko kusi ong·atna gita, ia mingsinggipa restaurant-o rimbae cha·dilna ringdilna amenga tangka dongjakon. Anga nang·o mol·mola, sir. Angni betonini gimin na kate ra·bo, indiba iamangni cha·anikode paisa ra·panabe. Inemung malikna aganahana, nokgipana mo. Uno nokgipaba, are, mai dakesa anga iamangoniko ra·gen. On·bo, ge·sa ong·ja, ge·gni ong·ja. Iamangna double double hamburger on·bo, aro ge·chikengra packing ka·bo, aro mitaikoba packet-sa on·atbo, jedakode iamang katchachina. Tangkaba nangja, mamungba nangja, inden on·ataibo, ine aganahana. Unon, ia waiter-ba katchae kusi ong·e, maio indake dakgipa namgipa nokgipani under-o anga kam ka·enga ine, nokgipako mitele, bia re·angemung, paningsanan hamburger, double double hamburger ra·baana cha·ani mo. An·chingde mai ine ingen. Pita gita dakgipa, ruti gita dakgipa, uno be·en, me·su, samjak on·e, indake dake, indake dol·e an·ching cha·gipa, uko hamburger momo. Ua hamburger-ko double double ra·bae paningsan on·on, pagipa aganahana, sir, angade, angade ge·sasan bi·ataiachimde, ine aganora. Ong·ja sir, iade chingonisa, na·ade cha·aibo, tangkaba gamna nangja. Ha, ia packet-koba nang·na ra·ba. Na ia da·alde katchani sal. State gimikko nang·ni demechik number 1 position-o pass ong·aha. Unasa chinga angni malik nang·na katchae on·enga inon. Ia mande kusi ong·ahana, Gitelko mitelaha mo, cha·aha, ringaha, aro Gitel malikkoba mitele, ia waiter-koba mitele, bisong re·angaha. Re·angani ja·mano, adita bilsirangni ja·mano mo, nokgipani ka·saako nibo, nokgipani aiao inmananiko nibo, ia me·chik bi·sara poraie number 1 ong·ani gimin, bilongen gisik gnange, poraienga, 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 ja·manode, je IAS pass ka·e training matchote, nokgipani ka·sachi ua district-on, je biapon bia dal·aha, poraiaha, unon posting man·ana. Posting man·ani ja·mano salsa paningsan, hai ua restaurant-chi re·angtaiahana. Je restaurant-ni malik bini number 1 position ong·e pass ka·mitingo bina treat-ko on·aha, bina cha·dilaha, ringdilaha, aro packet ka·e on·ataha. Ua restaurant-chi re·angemung, restaurant-ni malik, on·tisa bura ong·kalahana, ua waiter-ba dongengkuachimna. Re·angemung ua malikko gronge, salam ka·e, ia waiter-koba salam ka·e, aganahana. Na·ade angkode gisik ra·jaenggen mo, chinga paningsan, indita skango angni number 1 position matric pass ka·mitingo, chinga paningsan re·bae, ino cha·na mo, ringna mo, na·song chingna namgipa treat-ko on·ahachim, hamburger on·ahachim, chingna packet-koba on·atahachim. Gisik ra·enga, anga ua mandean, anga da·o IAS officer ong·aha, ia jilaon angni posting-ba ong·a inemung aganon, ua malik mikchi jingjang jingjang ong·ana, katchan gapahana, aro ia waiter-ba aiao indakpile kusi ong·ahana mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maidake daka golpoara ripengrang? Ong·chongmota ripengrang. Unasa aganenga Bible-o Sirak odhai 3, pod 33-o aganenga, kangalrangna on·aniara ua kamenggipa wa·alo chi rua gita ong·ana, an·chingni papko susrangana mo. Pod 34-o aganenga, kangalrangna dakchakanira, nangenggiparangna dakchakanira, nang·ni namgijagipa salna namako dakchina gita ramako tarisoengana. Gitel nang·ni nangniko nang·ko watgaljawa, nang·ko dakchakgen, nang· baksa donge nang·ko redilgen. Na dukni salo na mamungna kenna nangjawa. Maina nang·ni nama kamchi na ia salna nama ramako daksoaha ine aganenga. Ripengrang, da·alni ia chanchianiko na·simang maidake nika? Beben mo ripengrang, an·chingni janggi tanganio man·a dipet an·ching kangalrangna, nangenggiparangna dakchakna nangchongmota. Iasa Kristian gadango janggi tangani moba ripengrang. Oe, an·ching an·tangni capacity-o gita, an·tangni gadango gita, nang·ni chol joka gita, na man·a dipet saksa sakgipinna dakchakbo. Iakosa Jisuba skianga mo. Na Matini sea nama gita, odhai 22, pod 37, 38, 39 agangni mo, saksangipa Isolna nang·ni gisik ka·tongpilara janggi gimikchi ka·sabo, aro na·a jekai an·tangna ka·sa, uandake nang·ni noksul songsulnaba ka·sabo ine agane. Iakosa an·ching Kristian gadangora skienga. Iasa main an·chingni janggi tangani chanchiani, Gitel baksa bakrimani, rama tarisoani. Na·a indake dakgipa ong·ode, kangalrangna nangenggiparangna dakchakgipa ong·ode, nang·ni nangan salo Gitel nang·ko watgaljawa. Nang·ko nang baksa donge uarangko dakchakgen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Da·alni ia chanchianiko maidake nika ripengrang? Na·simang name nika ong·ode, like, share, subscribe-san ka·atainabe, indiba ripengsikarangnaba ia golpoko sualbo ra·ronbo, jedakode uamangba patianiko man·china. Mo? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisuna rasong.